Sidai mohon purpias bai khobjak barkotan hajamara kamini taku Birchang debromani mobile kamawi thamani koktomani bisingti sawi khanarkha taku Birchang debromani logi song raba rawoi Nogo Kiphil Phru Lamao Kwlai mani khiaba Birchang debroma logi no thangai naimani yagulo manliya mobile yagulo call khlai naimani bahaino call habliya khiaba tamono lokorok mani tongkhe Kiphil rinani bagai koikha mobile malik tamukhe ba mani tongo sudono orliya hongkhe balaino nukhungwa junggal angai mano hinai koikha mobile company ni mung wngkha Realme Narzo70 mani tongkhe shahornani bagai kokdeng number wngkha 8118888036 jaya karon naitongni sini mangpluo lamsogo je naitongnai rokno hingkai tini din belai hamya sini tangai hingkai ani logi songni tini borobar bagano thangpuru phun kama jakha naitugui khete logi no thangai haipano maliya kama mani hingka obo haike kama wo koita time bo kama amorok joto no norokai share khainai ti sanai duita time bo kama wo boro bagani phaiya ko phaipuru duita baji tongo ko apuru duita kisate rok da like saimaliya kono duita time rogo na angbono call khaika kai time nai nimenita angbono barbar call khaika anga bawtu wati wai tongai bigi ni bagai kolomaliya angkai apuru selama sabo hengo bai kai thangpu nga bobo phaika asalabo bai kai thang angkai hingkai ati khaklai tongo aborok no mangkhana nei wat apuru ke balaya pa borok simino masalai pu nga jodi no oborok nugui tongkai o video manei botongka phone Kiphil rina angdi time duita time rok no to thasing saka nga nogo hai call khaima bo phone switch off kebo jodi no off phone maya kemni yago klaya hangka to phone dina switch off nya watoi manjak phanta phone to at kaise switch off theble na nga kemni yago klai no phone switch off khana ating tongai seng hangkai manei tongkai je sapano boni bade je sapano man kha hangkai ba dinani ungdi amono norok na ang kokchana ni phayo hangkai phone ni mungbo sai khana dinai ang norok no Realme Narzo70 amono didi hangkai jagabo sanai borokathal hejamara amo area o je chini tabuk phun kama jangmani te chini pada o jaga nuta gamono norok mani tongkha hangkai rinani ungdi jispan man kha hangkai o model phun amo bonorok na ang screen o rinai ga asungno hambai joto nai tongnai rokno mangkhai Kiphil na angdi